Lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua, mawar melati, semuanya indah. La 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 la. Lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua, mawar melati, semuanya indah. La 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 la. Hai Nabila, ini adalah waktunya aku untuk memerah susu sapi. Apakah kamu mau membuatkan camilan yang enak untukku? Tentu saja Akbar, aku akan membuat camilan yang lezat untukmu. Oke Nabila, aku akan mulai memerah susu sapi. Sampai berjumpa lagi. Halo sapi kesayanganku, ini waktunya aku untuk memerah susumu.